Soo, welkom trigj. Wie sent en daut Thema von daut wie wellen de Woarheit seenen. Un de Woarheit, dee kaun ons frie moaken, eene sea scheene Ehe to haben. Un soo, dit Mol well wie kjikjen no de Woarheit, waut wie en 1. Mose 2, Varsch 24 finjen. Dit sajcht hia: "Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch un vereenicht sikj met siene Fru, un see sent eent." Soo, de Ehe es eent, wua Gott sajcht, daut de Maun velat siene Elren un see woaren eent, un dan sent see eent. Daut bediet soo väl, ons saul nu sest nuscht mea wichtja sennen aus ons Ehepartner. Ieescht wieren de Elren daut Wichtichste en ons Läwen, ooda no dee horcht wie daut mieeschte, waut emma de Elren säden, daut saul daut Wichtichste sennen en ons Läwen, soo lang aus wie nich befriet sent. Oba sent wie befriet, dan lot wie von de Elren loos. Un von irjent sest waut, waut doa wichtja es, nu es de Ehepartner daut gaunz Wichtichste. Jo, soo wie wellen nu een bät no kjikjen, daut saul daut Ieeschte sennen, Numma eent. Daut gaunz Ieeschte saul Gott sennen en ons Läwen. Un dan haft Gott de Ehe oba dän Wajch jemoakt, daut daut näakjste Wichtichste saul de Partner sennen. Un wan de Partner nich daut Wichtichste es, dan es daut soo aus wan doa een Aufgonst es. Jo, un doa es een Aufgonst, un daut hieet sikj ons veleicht oajch, wan wie wudden von Aufgonst räden, nich? Oba daut sajcht soogoa, Gott es aufjenstich, wan wie een aundra Aufgott haben. Soo, Aufgonst es en dee Hinsicht han waut Goodet. Jo. Un om daut vestonen, sell wie veleicht sajen, wan een Maun von siene Fru wajchjeit un met sest wäm Sex haft, un de Fru daut enwoat, dan es de Fru sea doll. Dan es dee aufjenstich, met Rajcht, wiels daut wia äa. Daut saul uk äa sennen. Soo daut es een rajchta Aufgonst. Jo. Soo, opp dise Städ es daut een rajchta Aufgonst. Un wiels, un de Ehe es daut, waut daut Ieeschte saul sennen, nu daut bie Gott. Un oba doa sent noch väl mea Dinja aus bloos een aundra Partner. Dis Varsch, dee rät von daut wie sellen onse Elren veloten un ons met ons Partner toopschluten. Daut es een Dinkj, waut doa sea leicht doaropp aunkjemt, wan Kjinja sikj befrieen, daut de Elren noch fausthoolen wellen. Un de Kjinja sent daut jewant, daut see horchen no de Elren. Un dan daut see oba to sikj unjarenaunda wichtja sent. Jo, dee sajen veleicht, see sent befriet un see sent nich mea unja de Elren un soo wieda. Un äwens es de Ehe goanich werkjlich eene Ehe, wiels dee hoolen noch, dee horchen dolla no waut de Elren sajen, ooda daut trubbelt too sea, nich? Un daut hab wie aul von väl Ehen jeseenen, daut de junge Fru soo feelt, hee horcht bloos no waut siene Mama un Dad sajen un waut ekj saj, deit nuscht ut. Ooda aundre Wajch krakjt soo. Miene Mama sajcht bloos waut ekj doonen saul un ekj well miene Mama jehuarsom sennen un ekj kaun nich mol doonen waut du west, wiels ekj hool mie noch faust aun miene Mama. Jo, un dit es een Thema, waut soogoa de Elren fält to weeten. Väle Elren haben dise Erkjantnis nich, daut see sellen de Kjinja loosloten, nich? Un dan jeft daut Trubbel en de junge Ehe. Un dan jeft daut Trubbel en de junge Ehe. De junge Lied weeten sikj doa meist nich met, woo see sellen doamet omgonen. Un doa es waut nich foadich. Dee sent nich eent, soo aus Gott sajcht, daut dee sellen eent sennen, wiels de Elren trubblen doa noch mank. Un soo moakt dit sea kloa, daut wan een junget Poa sikj befriet, dee gonen von Tus. Dee sent nich mea unja de Elren, dee gonen von Tus un dee fangen nu een nieet Läwen aun. Un soo von Elren wudd daut fein sennen, wan dee äare Kjinja daut säden, soo aus mien Dad actually to mie deed, ea wie ons befrieden. Hee säd to mie: "Marlene, von nu aun woascht du dolla no daut horchen, waut Duf sajcht, aus daut, waut ekj saj." Un ekj hilt emma sea väl von mien Dad. Mie feelt sikj emma soo, daut wia de baste, weista Mensch, waut et jeef. Jo, daut woa ekj aun. Un dan befried ekj mie met een jungen Maun, waut noch nich soo väl Weisheit haud. Soo, daut kjeem doaropp aun. Oba daut mien Dad to mie säd: "Nu saust du dolla horchen no waut Duf sajcht, aus no waut ekj saj", daut holp mie, daut ekj kunn loosloten. Soo, daut fält aule Elren to weeten, daut see äare Kjinja woaren dän Wajch loosmoaken. Horch nu no dien Partner. Jo. Un daut fält junge Lied to weeten, wiels väle Elren weeten daut nich. Un wan de Elren daut nich weeten, dan es daut wichtich, daut de junge Lied daut weeten, nu es dien Partner daut Wichtichste. Jo. Lot niemols irjentwaut wichtja woaren aus dien Partner. Un waut es noch een aundret Dinkj, waut doa kaun trubblen en de Ehe? Kjinja. Wan Kjinja ieescht wichtja woaren aus de Ehepartner. Un daut kjemt doaropp aun bie ons Mames. Wan wie ieescht een Baby haben, daut Baby nemt soo väl von onse Tiet un soo väl, wie paussen soo sea opp no daut Baby. Un fa dän Maun hab ekj meist nich Tiet, oba dee es uk aul selfst groot. Un soo, nu mott ekj no daut Baby sennen. Dan woat de Ehe lieden doarunja. Wie sellen toop dit Kjint opptrakjen un secha, daut woat väl Tiet brucken, Oba wan wie daut beid weeten, daut de Ehe es daut Wichtichste, dan kjenn wie ons Tiet nämen fa ons. Wan daut Baby schlapt, ooda wan Babys, Kjinja ieescht een kjlien bät jrata woaren, dan dee noch mol von Owent wajchbrinjen fa ons auleen. Irjent waut, daut wie ons daut noch kjennen loten scheen gonen aus een Ehepoa. Jo, daut es, aus du sajchst, daut kjemt doaropp aun, daut de Mames to sea no daut Baby dreien un vejäten von dän Maun. Oba ekj jleew, daut es krakjt soo wichtich fa ons Mana, daut wie opp soone Städ daut uk weeten, daut de Mame fa daut Baby, daut brukt doa extra Tiet doafäa een Stoot. Oba daut wie ons uk woaren ons Poat doonen, daut de Ehe doa blift. Daut wie daut Baby toop haben, nich? Jo, even soo owes, wan wie onse Babys dan ieescht hauden to Schlop jebrocht, dan enne Städ doano schwind gonen Worscht oppläajen un oppwauschen un aules waut doa fält, dan leewa dee Tiet nämen, om daut bloos Maun un Fru toop kaun sennen. Irjentwoo daut moaken schaufen, daut daut doano kaun eene scheene Ehe sennen. Sent noch mea Dinja, waut doa wellen tweschen komen, waut doa wellen aus daut Wichtichste stonen enne Städ de Ehepartner? Well, een Dinkj es Jelt. Un doa freien wie Mana ons too, wan wie von Jelt räden, ooda weens wan wie Jelt kjrieen, nich? Jelt es een wichtja Poat von ons Läwen, daut bruck wie väl, daut es aula soo, oba daut kaun doa mank komen, daut de Ehe lieden mott. Daut es, woo Frues dan väl mol sajen, mien Maun es bloos emma bie de Oabeit. Dän es de Oabeit väl wichtja aus mie. Oabeit es eent, daut een Dinkj, eene Uasoak kaun sennen, daut de Maun well Jelt doawäajen es bie de Oabeit. Daut aundre es bloos dee es jebungen aun de Oabeit. Dee haft nich Tiet fa siene Famielje ooda fa siene Fru, ooda dän es daut nich wichtich, dee es vebiestat, kjenn wie sajen. Dee well bie de Oabeit väl leewa sennen aus tus. Ooda dän es daut soo wichtich, fa waut woaren de Frind denkjen, waut woat Papa denkjen von mie un soo wieda. Soo, Oabeit es doa een wichtja Poat un doa sell wie uk no seenen, daut wie. De Oabeit es wichtich, es sea wichtich. Un daut well wie Frues vestonen kjennen. Wan doa mott Jelt sennen, right? De Oabeit es wichtich. Waut de Mana wudden doonen kjennen, om de Fru halpen, daut see nich soo feelt, daut de Oabeit wichtja es aus see, wan de Mana doavon vetalen. Un ekj weet, daut kjemt mea doaropp aun, wan väl mol woat jesajcht, no, lot diene Oabeit, daut es diene Oabeit, wan du tus best, dan denkj aun de Fru un denkj aun de Kjinja. Oba fa de Fru deit daut sea väl ut, wan see daut enwoat, waut de Maun deit. Ekj weet, dan aus du emma fuascht utschaufen, nu doo wie toop opp de Farm, oba aus du fuascht utschaufen, un du dan soo owes, wan du doano must to Oabeit foaren, du dan ons metneemst, mie un de Kjinja, dan mott eemol kjenn wie seenen, woo du schaufst. Un wan wie tus doavon vetalden, waut du deetst, daut ekj wist, wanea du drock haudst un waut doa väajinkj, daut wia soo aus wan dan wia daut onse Oabeit toop. Dan wia daut nich soo aus wan du diene Oabeit haudst enne Städ diene Fru. Wie hauden toop diene Oabeit. Jo, un daut es waut wie meenen, wan wie von räden von toop. Daut es goanich, daut wie beid opp deselwje Städ sent, wie toop to schaufen, nich? Wie doonen gaunz veschiedne Oabeiten, oba wie doonen dee toop, wiels wie sent ons eenich en dee Hinsicht han. Wie weeten, waut wie doonen. Ekj weet, waut du deist, du weetst, waut ekj doo, nich? Soo, like, woo wie aun de Oabeit sent. Un daut haft mie sea jeholpen met de Kjinja opptrakjen uk. Daut noch mol feeld sikj daut dan met soo, okay, aus sent de Kjinja nu miene Oabeit auleen, du best emma bie de Oabeit. Mott ekj auleen miene Kjinja opptrakjen. Un oba wan wie doa väl toop von vetalen, daut deed mie sea väl ut, daut ekj daut feeld, daut dit es ons toop. Du kaust vestonen, woo mie daut jinkj. Du jeefst mie Rot. Wie beräden ons toop, woo wie daut kjennen. Un soo dan wia daut ons toop. Väl doavon vetalen, daut moakt sikj daut soo feelen, aus wan daut ons toop es, enne Städ aus wan daut daut wajchnemt von de Ehe. Jo, dit es een interessaunta Punkt. Mie felt dan bie, wan wie von dit räden. Wie haben von Lied jehieet, wua eena de aundre dan met eemol sajcht, nä, dit saj ekj mien Maun nich, ooda dit saj ekj miene Fru nich, wiels dee wudd daut nich jlikjen, wan ekj miene Kjinja soo doo, ooda dee es aundasch jesonnen, ooda waut emma. Daut es jaumalich schädlich. Doa es daut wichtich, daut wie aus Ehe ons eenich woaren, woo wie wellen onse Kjinja opptrakjen. Un daut wie gaunz op sent, nich waut doonen, waut dän aundren nich jefelt, nich? Daut wie ons eenich sent. Jo. Daut näakjste Dinkj, waut doa väl mol well tweschen kjemt, waut sikj soo feelt, es, wan daut dan wichtja es aus de Ehepartner, daut es de Phone ooda de TV. Un daut helt Mana un Frues beid faust. Ekj weet von soone Mana, waut soo faust sent aum Phone, daut de Fru kaun schia nuscht von am. Un ekj weet von Frues, wua dee soo faust sent aum Phone, daut de Maun nich Tiet kjricht von de Fru. Un daut feelt sikj soo, okay, nu es daut dien Ehepartner jeworden enne Städ ekj. Daut es eene Aufgonst. Doa komen soo väl Jeschichten em Phone aun, dee well wie aula jieren weeten, nich? Un wua blift daut Ehepoa? Jo. Ekj jleew, Ekj weet, dien Partner saul daut feelen, daut, ooda mol sajen, mie saul die soo wichtich sennen, daut ekj werkjlich kaun mien Phone noch mol gaunz to Sied lajen un bloos mol horchen, waut du sajchst, un met die vetalen. Jo. Un soo saul daut von diene Sied uk, like, von beid Sieden. De Phone un de TV saul niemols dän Partner moaken soo feelen, aus wan dee nu opp de tweede Städ jekomen es. Jo. Dee kjricht de ieeschte Plauz un dit es emma besied. Daut meent nich, daut daut nich wichtich es. Dien Phone es wichtich, dee brukst du fa diene Oabeit un aules. Oba krakjt soo aus met de Kjinja un de Oabeit, de Phone, daut es waut Wichtjet, waut oba niemols saul de ieeschte Plauz nämen. Jo, de gaunz ieeschte Plauz em Läwen es de Ehe. Fa befriede Lied, daut es de Ehe, daut de Ehe woat en Ordnunk, daut wie woaren Frind sennen. De Kjoakj kaun doa mank komen, daut dee wichtja es aus de Ehepartner. Werkjlich, de Kjoakj? Ekj saj nich Gott, ekj saj de Kjoakj. Jo. Daut es een Unjascheet. Jo, daut es een groota Unjascheet. De Kjoakj kaun doa sea mank spälen, daut de Ehe nich fein schauft. Un noch eene Stoop wieda, soogoa Prädjasch. Fa Prädjasch es dit een groota Trubbel. Prädjasch nämen Kjoakj soo wichtich, daut dee velieren äare Ehe un äare Kjinja wäajen de Kjoakj, wäajen de Prädjaoabeit. Un daut es nich rajcht. Dit es een Dinkj, wua Prädjasch oajch doonen, daut see daut dän Wajch doonen, daut de Kjoakj wichtja es aus äare Famielje. Daut kaun uk een eefachet Poa Lied sennen, wua de Maun met eemol sajcht: "No, wie wellen leewa no eene aundre Kjoakj foaren." Ooda de Fru sajcht: "Ekj kaun mie bloos nich tus moaken bie dise Kjoakj." Ooda de Maun well met eemol äwahaupt nich no de Kjoakj foaren. Well, doa fält et, daut wie ons eenja sent met dän Partner aus met de Kjoakj. Jo. Daut mott, un soo aus wie sajen, met aul daut äwaje, de Kjoakj uk, daut es sea wichtich. Daut es sea wichtich en ons Läwen. Jo. Oba dee mott nich de ieeschte Plauz haben, daut mott de Partner sennen. Krakjt. Un ea räd wie von erklären, nich? Wan wie erklären, waut wie doonen, waut wie denkjen un waut wie wellen, nich? Un daut es hia krakjt soo, wan wie erklären, waut wie doonen, daut es krakjt, wan wie veschieden aunkjikjen aun de Kjoakj, daut erklären. Daut de Ehepartner es daut Wichtichste, daut wie woaren metkomen, daut wie woaren toop opp een Blaut sennen, sajen see dan noch mol. Oba wan de Frind wichtja woaren aus de Partner. Jo. Daut es uk sea schädlich. Jo, un waut du jrods von räden, von de Prädja, daut es eene wichtje Oabeit, waut de Prädja deit. Daut es nich, daut daut nich eene wichtje Oabeit es, oba de Trubbel doa es, daut de Prädjaoabeit es eene Oabeit, waut hee dan fa Gott deit, nich? Jo. Soo saul hee nu opphieren met fa Gott schaufen? Nich opphieren, bloos daut met de Fru toop doonen. Krakjt. Daut mott enjestalt, daut daut jebalanced es, nanen wie daut, nich? Jo. Un wan de Frind ieescht de ieeschte Plauz nämen, daut jeft uk eene Aufgonst. Wie haben von soone Frues jehieet, waut sajen daut: "No, mien Maun well emma met de Frind toop, emma met de Frind toop, well niemols met mie toop sennen." Un daut es sea schod. De Partner mott de ieeschte Plauz haben. Jo, dan es de Partner uk nich de Frint, waut hee saul sennen, nich? De Frint, waut hee verkjast wia. Ekj weet, daut ekj daut sea väl jeräakjent hab, soo aus ekj daut jefeelt hab bie die, daut ekj de ieeschte Plauz haud. Un daut halpt mie dan, die to unjastetten, daut du noch kaust met diene Frind toop sennen. Ekj weet, doa wia eene Tiet, daut mie daut onjemaklich wia. Wuarom west du nich tus sennen? Wuarom west du met diene Frind toop sennen? Un bat ekj daut met eemol sach, daut die wia mie daut Wichtichste. Du wieescht wellich tus to bliewen fa mie, wan et fäld. Un du wieescht wellich mie noch mol loten met miene Frind toop gonen un dan bestemmt no de Kjinja seenen or something. Aus ekj daut feeld, woo wichtich die mie wia, dan met eemol kunn ekj väl leichta die unjastetten met diene Frind toop sennen. Jo, dit es een sea wichtja Punkt, waut wie motten vestonen kjennen aus een Poa, nich? Daut kjemt doaropp aun, daut de Mana wellen no de Oabeit leewa met äare Frind toop sennen aus tus sennen, nich? Daut es een Trubbel. Un de Fru es aufjenstich un well han, hee saul tus sennen. Un irjentwoo jeit am daut tus oba nich scheen, de Ehe es nich daut Frintstekj, waut et saul sennen. Un soo, daut es een sea interessauntet Dinkj, soo aus daut schauft. Soo daut ieeschte es, daut fält, daut de Ehe kaun Frind woaren, daut dee wellen toop sennen. Daut aundre Dinkj es, daut de Fru dän Maun looslat, daut dee kaun aundre Frind han, un daut de Maun de Fru looslat, daut dee kaun aundre Frind han. Un dan daut näakjste doa hinjaraun es, daut kjemt doaropp aun, daut wie daut dan wada utnutzen, nich? Du hast mie ne Frieheit jejäft, ekj kaun met miene Frind toop sennen, dan nutz ekj daut ut opp soon Wajch, daut daut wada schädlich es. Daut sikj mie wada soo feelt, daut ekj kjrie nich dän ieeschten Plauz. Krakjt. Soo well wie dit nich utnutzen, wan wie de Frieheit kjrieen von ons Partner, aundre Frind to haben, daut wie dan nich mea Frind sent. Soo, Frind sent sea wichtich. Wie wellen beid Frind haben, wie wellen toop Frind haben, du west diene Frind haben, du sust uk, ekj well miene Frind haben, ekj saul uk. Oba lot dien Partner niemols soo feelen, daut dee es de tweede. Jo. De Frind sent daut ieeschte. Lot dien Partner emma daut ieeschte sennen. Jo. Dan sent doa noch een Deel mea Dinja, von waut wie wudden kjennen räden, waut kaun de ieeschte Plauz nämen. Daut kaun dien Foatich sennen, kaun diene Näimaschien sennen, daut kaun dien Hus sennen, daut kaun dien Hunt sennen, daut kaun dien Deenst sennen. Un doa rätst du aul groot met von. Bibelstunden aunleiden, wan uk nich Prädjaoabeit, oba Bibelstunden aunleiden, ooda Musikj, waut du deist, daut kaun aula de ieeschte Plauz nämen opp soon Wajch, daut de Partner feelt, daut dee haft nich mea Tiet fa mie. Jo. Un daut es schod. Jo. Aul dee Dinja sent fein un wichtich un goot, oba lot dien Partner emma daut Wichtichste sennen. Jo. Jo, un daut es werkjlich soo, funk ekj, woo daut schauft, daut wie dän Deenst un soone Dinja aus daut aum ieeschten Plauz saten. Wie jleewen, daut es jeistlich, daut es fa Gott, daut es wichtich, daut es nu en Werkjlichkjeit es, saul de Ehe oba wichtja sennen. Wie sellen daut aum ieeschten Plauz saten. Dien wichtichsta Deenst fa Gott es emma dien Partner. Krakjt. Mien wichtichsta Deenst fa Gott es emma mien Partner. Un dan kjenn wie beid toop een Ziel haben, daut wie toop Gott deenen. Un woo butajeweenlich scheen kaun eene Ehe woaren, wan beid Partnasch de aundre Partner aus ieeschte Plauz jäwen. Seenen wie ons en onse näakjste Unjahoolunk.